Khulmi Bridge na Chochampur Faizol Chandel amasung Technopal Manipur lengaktagi tokhaina bagi lambi yadkhri. Joyesi ki July 3 da Chandel district ki M Gemnom village amadi Chochampur gi L Molnoi village anigi lonaba Sunpi Churel mathakta Kuki Jo Singh na narco trade gi fanglakpa senfam na sakiba Khulmi Bridge na Kuki Jo Singh Manipur lengaktagi tokhaiba lengak ama semanaba Bharat Sarkar da taknaduna lakiba amadi chahi ohum hena hingsa gi thodok kaya chathaduna lakiba adugi mahi fangba haure haina Kuki Jo marakta harau nungaiba fungnakri Thongasina Faizol Chochampur Chandel amadi Technopal fawba samna hanuna kha thangba Manipur gi sarukta Kuki Jo maning tamna Mizoram dagi More fawba ayet apan amadi athingba amata laitana chathok chasin amadi pot puthok pusingi khudong chaba ama piba hokri Thongasigi pandamdi Mizoram amadi Myanmar gi Chin state gi Chochampur fawba athingba yaudana potchai kaya Chochampur Regional Legislative Hub ama oina sengatuna Chochampur dagi Faizol Chandel Technopal amadi More fawda potchai supply tawbani Haujiti Kuki Jo Singh Imphal Jiribam lambi amadi Imphal Dimapur lambi dagi potchai pusilaktrabasu Chandel Technopal Faizol amadi Chochampur da tangai fadana changba potlam sing fangdabagi hana awaba mayok narambadu hanthari Haujit tangai fadaba potlam sing fangdabagi awaba mayok nariba ase Kangpokpi amadi Ukhrulda khundaba Kuki Jo khul khakta mangaire Thongasi Manipur lenga ki knowledge yaudana sakiba thongni hairikasu Central Government ki knowledge yaudana saba thong amara haibdi hangningai oi Thongasi kha thangba Manipur gi saruk Chochampur dagina More fawba samna handuna unofficial oiba Asian Highway amagumna Myanmar ga lalon itik tawba amadi Kuki Jo Singh na mapumoina khundaba khul singi semilon fagat hanbada mating piba thong ama oina sijinaba horakli Myanmar gi Chin Kuki Jo Singh na mapumoina khundariba Chin state asu Chochampur ga fauna handuna pochai amadi mi chathokasin tawbada ngamkhai ngagliba Central Force Singh na usinadana leithokpa asimangna Khulmi Bridge asi saba hobadagi na loiba fawbada na kuina na sagatpa deep state kangbu yaubra haibigi chingnabasu leire hairi